Иртнӗ талӑкра Шупашкарта тата республикӑри чылай районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пулнӑ. Ҫил ҫеккунтра 17 метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ, ҫулсене юр хӳсе лартнӑ, пӑрлантарнӑ. Ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуран ҫӳрекенсен те, водительсен те питӗ тимлӗ пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ инспекторсем. Иртнӗ талӑкра кӑнтӑрлахи икӗ сехетрен Мӑҫҫиччӗ тата А151 федераци ҫулӗсем ҫинче автобуссемпе пысӑк тиевлӗ машинсем чарӑнса ларнӑ. Уйрӑмах республикӑн Хӗвеланӑҫ районӗнче Улатӑрпа Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче юр вӑйлӑ вӗҫтернӗ. Комсомольски районӗнче те ҫакӑн пек лару-тӑру. А151 трасса ҫинче машин чӳречисенчен ҫул ҫакӑн пек курӑннӑ. Ҫанталӑка пула Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗ ҫывӑхӗнче Пысӑк машинсем капланса тӑнӑ. Инспекторсен ҫул-йӗр тасатакан техника валли ятарлӑ коридор йӗркелеме тивнӗ. Сӑмах май, республикӑри ҫулсемшӗн яваплӑ компанисен халӗ талӑкӗпех ӗҫлеме тивет. Дорекс предприятире тӑрӑшакансем шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа тума тӑрӑшаҫҫӗ. Юр ҫума пуҫличченех пӗрлешӳ тӗп хула урамӗсене 19 КАМАЗ кӑларнӑ. Техника ҫулсене ятарлӑ хутӑшпа сапса тухнӑ. Уйрӑмах пысӑк тимлӗх кӗперсене уйӑрнӑ. Компани директорӗн Владимир Доброхотовӑн сӑмахӗпе, предприяти йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хатӗр. Техника юсавлӑ, ҫынсем ҫителӗклӗ. Пӗтӗмпе 109 специалиста явӑҫтарнӑ. Ҫакӑн пек ҫанталӑк водительсемшӗн питӗ чӑрмавлӑ. Юр вӑйлӑ ҫунӑран умра мӗн пулса иртни питӗ начар курӑнать. Дворниксем те машин чӳречине тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та инспекторсем ҫакӑн пек ҫанталӑкра водительсене питӗ асӑрхануллӑ пулма, дистанци пӑхӑнма тата машин хӑвӑртлӑхне чакарма ыйтаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫанталӑкра аварисен шучӗ уйрӑмах ӳсет. Ҫавӑнпа харпӑр хӑй машинипе ҫула тухасран тӑхтаса тӑма ыйтаҫҫӗ инспекторсем. Урӑхла май ҫук пулсан хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫак кадрсене, сӑмахран, тӗп хулари машин тӑвакансен тӑкӑрлӑкӗнче ӳкернӗ. Пӑрлӑ ҫул ҫинче машин чарӑнайманнипе тепӗр автомобиле пырса ҫапнӑ. Чӑваш гидрометцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫанталӑк ҫак кунсенче йӗркеленет. Икӗ кун юр ҫунӑ хыҫҫӑн канмалли кунсенче ҫанталӑк каллех сивӗтет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Самсонова, Вадим Владимиров, Михаил Солин.